Bhunten, arassa cellep dân kaulâ, Kang Mas. Tèdung acara ta' nyèddhâ dân kaulâ sè ghântheng. Abit panjhennengngan ta' malèman, Kang Mas. Ta' kerrong panjhennengngan dâ' dân kaulâ rèng sè ghântheng. Terro apolonga dân kaulâ, Kang Mas. Kang Mas, jhâ' majhâu èkapolonga panjhennengngan Kang Mas Saidi. Toroti, Kang Mas. Bhâdhân arassa cellep, Kang Mas. Cellep rassana, sayang. Terrona sè asapo'a, asapo' tantona anga', Kang Mas. Molaè sabbhân dân kaulâ ma' sè ngarep, lako enga' dâ' panjhennengngan sayang. Bilâ enga' cè' terrona sè ngapolonga lakè kaulâ, Kang Mas Saidi. Toroti dân kaulâ, Kang Mas. Bilâ malem tantona petteng, Kang Mas. Dubâ' bilâ ma' sè tèra'a sè ghântheng, Kang Mas. Atè senneng tadâ' èngghâna sè ghântheng, kabhuruna sè ngapolonga, Kang Mas. Sorry, sorry, sayang. Atè senneng ma' tadâ' padâ, kabhuruna sè arom-roma, Kang Mas Saidi, lakè kaulâ. Toroti, sayang. Bâdâ ka'dimma panjhennengngan, Kang Mas? Wa' aèng. pèsan labân Bapa' Mokari, Bapa' Mokari Ambon. Jhânjhina dhika bhunten kaulâ ngèrèng patonos, tadâ' kèrana èsoro mencar, mencar, Mas. Ka' Sakidi, panèka pon marèna sengkilè. Cè' terrona sè ghântheng, sè arom-roman. Tèdung apolong tantona cè' sampornana sè ghântheng. Tèdung apolong cè' sampornana. Bro, Kak Dipa, panjhennengngan sayang. Terros sè apolongan sè ghântheng. Ghâtel dhân kaulâ rassana, Kang Mas. Kak Dipa, panjhennengngan ma' tadâ' dâteng, Kang Mas Sahidi. Dhi' Mas Monawara. Kang Mas. Napè dhika sè èlakonè? Dhân kaulâ kerrong dâ' panjhennengngan sè ghântheng. Ghi' buruwân apèsa dhika pon ngoca' kerrong dâ' ka bulâ. Jhâ' bulâ entar long-nolongè ka bengkona Mosa. Bulâ ta' nyaman kabâlâ tangghâ, Dhi' Mas, mon pas bulâ panèka ta' long-nolongè bâdâ è bengko. Dhân kaulâ tako' panjhennengngan nyarè laèn sè ghântheng. Bulâ èman ka dhika, bulâ nèser ka dhika, ta' kèra bulâ nyarè orèng binè' laèn. Ta' lècèk panjhennengngan sè ghântheng. Bulâ nèser ongghu ka dhika, sè raddhin. Ongghuwân, sayang. Pasenneng bhunten kaulâ, Kang Mas. Popong tadâ' orèng dhika pabhunga'a kalabân bulâ, Dhi' Mas. Dhika pasennengnga kalabân bulâ, sè raddhin. Senneng tadâ' padâ, sayang. Duh, orèng raddhin. Senneng dhân kaulâ, Kang Mas. Binè bulâ. Èman dhika ka bulâ. Èman sè ghântheng. Ta' terro sè apèsa. Jhâ' apèsa sè ghântheng. Èman ongghu sè raddhin, nèser ongghu Dhi' Mas. Dhika ka bulâ. Ètegghu'â Dhi' Mas dhika cina. Jhâ' apèsa'an dhika bân bulâ. Ta' apèsa'an dhân kaulâ, Kang Mas. Neggu'â bulâ cancina. Carana pa' orèng nèser sè raddhin. sareng sè èpakarèn, Munawara èpakarèn. Bilâ atangè, ma' sabbhân malem, rassana rang-korang tèdung lakè kaulâ. Rè-karè ajhânjhi, rè-karè padâ senneng. Jhânjhina bhunten kaulâ jhâ' paburung, Kang Mas. Jhânjhi bhunten kaulâ sènga' jhâ' paburung lakè kaulâ. Kang Mas senneng bhunten kaulâ, sayang. Neggu' tanang tantona nyaman, Kang Mas. Acora' rassa anga', Kang Mas. Ngèrèng sè ghânteng. Saomorra papa ghun èman sè ghânteng. Papa ghun èman lakè kaulâ, Kang Mas. Cora' ta' kellar bilâ ta' èkapolong. Kaburuna sè long-polonga, Kang Mas. Rèng sè ghânteng lakè kaulâ, kaulâ, Kang Mas. Senneng bhân kaulâ, sayang. Neggu' abulâ tanangnga. Teggu' lakè kaulâ, Kang Mas. Apantala è dâdâna. Mongghuwân, sayang. Carana pati ka pangèmanna Munawara. Èteggu' ati ka jhânjhina, jhânjhina. Carana papangèmanna, èteggu' ati ka jhânjhina. Bhender sè tadâ' padâ dâ' emma. Tadâ' padâ sè raddhin. Pèkkèra bulâ tèka sorang. Bân bulâ saomorra èkaandi'â. Èkaandi'â sè raddhin. Bilâ apolong. Ta' kèra sossa, Kang Mas. Senneng bilâ apolong, sayang. Napa kala' sossa sè raddhin? Mellèya ghulâ kalao'anna. Ta' osa rèkong panjhennengngan, ta' osa sossa. Bâdâ dân kaulâ sè ngellonana, sayang. Bâdâ dân kaulâ sè ngellonana, Kang Mas, sayang. Rassana bulâ bhunga kalabân dhika sè raddhin. Dâlem, Kang Mas. Bulâ sanyatana anèka bânnè bâktona senneng kalabân dhika. Marghâna bulâ mèkkèr karjhâna tarètan sè kasambhât Mosa. Bulâ anèka bângèt cè' berrâ'na. Marghâna pon karè sataon anèka èkanèyat kaangghuy akarjhâ ngomantanè bâdâna ponakan. Maddhâ' dhika kalabân bulâ, sè jelas neng è copo'na Mosa sa'at sanonto bânnya' orèng. Marghâna ghâ'-tangghâ'ânna Indah Family, dhika kalabân bulâ maddhâ' entar dâ' essa' sè raddhin. Ngèrèng, Kang Mas. Maddhâ', noro' Kang Mas. Cè' sampornana bilâ apolong, sayang. Hadirin para bapak jhughân para èbhu sapotar anom sè samè molja terparjhughâ. Èkandhâghâghi ka'dinto bisaos acara papangghiyân è bâkto sa'at malem mangkèn. Marghâ ampon aropa'aghi kapotosan, iyarè lagghu' dâri pagi kantos bubar, ca-kanca Indah Family bhâkal aghi-pangghi polè dâlem kabâdâ'ân bâkto sè ampon ètantowaghi. Saèngghâ dâri bhâdhân kaulâ sakanca Indah Family bâdâ kakorangan tor katoppalan, kacangkolangan, bhâdhân kaulâ jhughân sakanca Indah Family anyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Èakhiri sareng salam. Wabillahi taufik wal hidayah, waridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Jumpa.